Ойуунускайтан олохтоммут, Ноҕоруодаптан оҥкулламмыт, Алампаттан саҕыллыбыт илгэлээх ийэ тылбыт төлкөтүн түстүүр, айар кыһа тэриллибитэ 95 сааһын бэлиэтиир. Тыл, култуура сайдарыгар, духуобунас үрдүүрүгэр айар национальнай кинигэ кыһата суолтата сүдү. Бүлүүтээҕи оҕо библиотекатын үлэһиттэрин ааттарыттан истиҥник эҕэрдэлиибит. Айар үлэҕитигэр ситиһиилэри, үүнэ-сайда тураргытыгар баҕарабыт. Ааҕар кинигэ таһаарыытыгар киирбит Мария Ефимова «Сибэккилэр мөккүөрдэрэ» остуоруйатын истэргитигэр ыҥырабыт. Аан ийэ дойдубут айгыр-силик айылҕата самаан сайын кэлиитэ ситэн-хотон, сириэдийэн, наҕылыйан наскыйбыт. Уйаара-кэйээрэ биллибэт ып-ыраас көҕүрэр халлаантан хомус тыаһыныы дьырылыыр-дьурулуур күөрэгэй тойуга сиэдэрэй сибэккилээх хонууну толорбут. Дьэ маннык үтүө күннэр үгэннээн турдахтарына сибэккилэр мөккүспүттэр. Алтан симэх эппит: «Мин арылыйа саһаран ыраахтан харахха быраҕыллабын, миэхэ тэҥнэһэр ким баарый?» Онуоха чуораанчык чугдаара түспүт. Мин курдук чугдаарар ыраас куоластаах ырыаһыт сибэкки бу эргин суох. Оттон мин кийиит кыыс кэриэтэ ырааспын, нарыммын, диэбит таҥара киһитэ сибэкки. Онуоха боҕуруоскай от Мин төһө да бытархай буолларбын, дыргыйар сыппын дьон олус сөбүлүүр, хайгыыр. Мин кыраһыабайым таһынан өссө эмтиир дьоҕурдаахпын. Итини истэн Сардаана сибэкки этэр: «Чэ, мөккүһэн бүтүҥ. Ким ордук кыраһыабайый диир буоллаххытына, миигин көрүҥ. Эһигиттэн барыгытыттан көрүөхтэн кэрэ көстүүлээхпин, уһун дьороҕор сотолоохпун. Миигин үрдүбүттэн үктээн ааспыт суох». Ити курдук сибэккилэр мөккүөрдэрин тохтоппотохтор. Арай килбик ньургуһун тугу да саҥарбатах. Сибэккилэр мөккүөрдэрин ыраас күннээх халлаан истибит уонна кыыһыран, үөрэтэ түһээри хара былыттарын таһаарталаабыт. Онуоха этиҥ эппит, чаҕылҕан чаҕылыйбыт, ардах курулаччы кутан барбыт. Сибэккилэр куттанан ах баран хаалбыттар. Онтон аламай маҥан күннээх халлаан сибэккилэр ытаспыттарыгар аһынан, былыттарын төттөрү үүртэлээбит, сылааһынан сандаарыччы көрбүт. Сибэккилэр барахсаттар тырымнаһа тыллыбыттар. Саҥа кыра сибэккилэр үөскээн-төрөөн, хамсыы-хамсыы үүнэн бытыгыраһан тахсыбыттар. Аламай маҥан күн саҥата суох турар сэмэй ньургуһуну хайҕаабыт. Сибэккилэртэн саамай сэмэйдэрэ, нарыннара уонна хорсуннара эн эбиккин. Онон сааскы тоҥ буору тобулан тахсар аан бастакынан сайын иһэрин кэрэһэлээччи сибэкки эн буолуоҥ. Эһиги, сибэккилэр, бука бары кырыһыабайдаргыт. Хас биирдиигит бэйэ-бэйэҕитигэр майгыннаспат туспа кэрэлээххит. Өйдөөҥ, хаһан да бэркитин былдьаспат, мөккүспэт буолуҥ, эйэлээхтик олоруҥ. Оччоҕо сайын ахсын тыллан бар дьону үөрдэ туруоххут. Онтон ылата сибэккилэр бэрт эйэлээхтик олороллор. Оттон сиртэн саҥа сэрбэйэн тахсыбыт оҕо сибэккилэр мөккүстэхтэринэ күннээх ыраас халлаан ол сибэккилэри үөрэтээри ардаҕын түһэрэр буолбут.